Hey, what's up guys, welcome back to my channel again, Yan Comment Studio. Boom. Okay guys, so hari ni aku akan membuat reaction tentang komentar seorang pemain legenda sepak bola daripada Malaysia, iaitu Safi Salih. Dia komentar tentang perkembangan timnas Indonesia sekarang. Sampai Safi Salih cakap, timnas Indonesia sekarang lain macam. Okay, kepada kamu yang belum tahu, Safi Salih ni pernah main dan berlawan dengan timnas Indonesia di final AFF 2010. Okey, itu kepada yang mungkin ada yang belum tahu, mungkin ada yang sudah tahu, tapi waktu itu perlawanan di antara timnas Indonesia menentang timnas Malaysia final ya guys. Di situ kalau kamu nampak perlawanan yang sungguh sengit sekali guys, sungguh sengit sekali. Tapi kepada bocil-bocil yang mungkin baru kenal dengan gameplay ASEAN ni, bolehlah kamu nonton balik di YouTube. Ada tuh di YouTube tuh tentang perlawanan AFF 2010 final Malaysia vs Indonesia, the one of the best match yang aku boleh katakan guys. Okay, dan Safi Salih ni juga guys, dia ni bukan calang-calang player, dia ni top score untuk AFF 2010 dan juga pernah bermain di Indonesia dengan Pelita Jaya. Okey, siapa orang-orang Pelita Jaya, klub di Pelita Jaya tu tahulah siapa Safi Salih. Dan satu-satunya striker Malaysia yang betul-betul jadi dekat liga luar. Dia punya power, agresif dan dia ada clinical finisher. Itulah yang membuat Safi Salih ni special. Okey, dan pada hari ini pula Safi Salih, kita akan lihat Safi Salih mengkomentar tentang perkembangan timnas Indonesia yang kalau kita nampak sekarang sungguh-sungguh luar biasa guys. Okey, jadi tanpa perlu kita buang masa, terus kita masuk ke video tu. Stay tune. Okey guys, tanpa perlu kita buang masa, jom sama-sama kita saksikan video tersebut dalam giliran 1, 2 dan 3. Okey, di sini kalau kita lihat legenda sepak bola Malaysia Safi Salih memberi pengakuan jujur terkait perkembangan pesat timnas Indonesia. Ia menyebut tak berlebihan jika dikatakan bahawa timnas Indonesia kini semakin menakutkan dan harus diwaspadai oleh dunia. Ini terlalu gila. Indonesia membuktikan kalau mereka benar-benar menuju masa kejayaan. Timnas Malaysia perlu mencontohi Indonesia, kata Safi Salih soal timnas Indonesia. Tapi kalau untuk aku sendiri, ada benar juga tentang kenyataan yang dikeluarkan oleh Safi Salih ni. Sebab iyalah kita boleh kita sebagai rakyat Malaysia perlu juga mencontohi contoh macam supporter daripada La Grande Indonesia dan Ultras Garuda. Kita perlu contohi mereka bagaimana mereka jadi pemain ke-12 yang berada di dalam padang tu. Sebab itu juga salah satu faktor yang penting untuk player-player yang tengah bermain. Kita memberikan mereka sokongan, itu menjadi salah satu faktor yang penting. Itu akan memainkan mental pihak lawan dan timnas sendiri. Contoh kalau orang datang, contoh aku bagi satu contoh yang cukup nyata sudah di Stadium Gelora Bung Karno apabila Indonesia menentang Bahrain. Kalau kita lihat di situ, memang skuad Garuda sudah masuk dalam padang dan timnas Indonesia punya supporter semua berkumpul 70,000 orang menyanyikan lagu Indonesia Raya, banyaklah melakukan chant dan sebagainya. Itu adalah salah satu contoh yang boleh kita ikutilah kan, sebab itu akan memainkan juga mental pihak lawan, akan merendahkan, membuat mental pihak lawan jadi breakdown guys. Itu salah satunya penting untuk supporter. Okey, dan untuk skuad pula, skuad Harimau Malaya perlu juga mengambil contoh dengan skuad timnas Garuda. Kerana kalau kita lihat timnas Garuda sekarang bukan timnas Garuda yang dulu. Timnas Garuda sekarang timnas Garuda yang baru, timnas Garuda yang super power. Aku boleh katakan ini adalah salah satu pencapaian baru untuk timnas Indonesia yang sungguh luar biasa guys. Kita terus ke video seterusnya. Okey, apa yang saya rasa mengenai perkembangan dan kemajuan timnas Indonesia, bola sepak Indonesia kebelakangan ini. Apa yang saya lihat mengenai bola sepak Indonesia memang sangat-sangat memberangsangkan. Diorang mendatangkan dan rekrut pemain-pemain yang berdarah kacukan Indonesia dan Belanda. So ini yang nampak ketara lah. Dari segi pemain sangat berkualiti yang ada pengalaman dekat Belanda, so bawa ke negara ASEAN dan diorang boleh membantu pasukan Indonesia. Dan saya rasa dengan visi yang ada dengan Presiden PSSI dia, iaitu Erick Thohir, itu yang terjadi
kita tengah tengok kebangkitan pasukan Garuda. So, apa yang saya tengok pembangunan belia Indonesia, pasukan Indonesia ni banyak sangat ketara, dan kita boleh tengok jugalah beberapa pemain yang pernah bermain dekat Korea yang perform pun, ada yang bermain dekat Thailand juga. So, tapi bagi saya lah, apa yang mereka lakukan sekarang, liga diorang pun sangat berjalan dengan lancar, fans dekat sana of course ekstrim. Tapi untuk pembangunan, banyak kelab, bila banyak kelab, banyak pembangunan, banyak pemain muda yang boleh bermain untuk pasukan kebangsaan. Betul-betul, aku sentuh sikit juga tentang apa yang Safi Salih katakan. Itu betul guys, pembangunan sepak bola di Indonesia ni tidak boleh disangkalkan lagi. Memang sekarang kalau kamu lihat sendiri pun, beberapa pencapaian yang hebat sudah dicapai oleh timnas Indonesia itu sendiri. Memang dinampak sudahlah hasil-hasilnya daripada yang sebelumnya. Kita boleh bandingkan yang sebelumnya dan yang selepasnya. Okey, beberapa sudah pencapaian yang telah dilakukan oleh timnas Indonesia, dan sebagai Presiden PSSI atau PSSI Erick Thohir, aku sungguh-sungguh salut kerana dia mempunyai idea dan dia mempunyai jalan yang begini untuk menaikkan lagi martabat sepak bola Indonesia ni. Baru-baru sahaja kemarin dulunya guys, timnas Indonesia Under 17 dapat masuk ke Piala Dunia. Nah, itu adalah salah satu pencapaian yang menarik sudah. Dan pada tanggal 5 bulan Jun, timnas Indonesia, skuad Garuda Utama akan menentang skuad China ya guys, China di Stadium Gelora Bung Karno. Itu pun kelayakan Piala Dunia. Kalau kita lihat sudah di sini, Indonesia memang level jauh sudah daripada ASEAN guys. Itulah yang hebatnya tentang timnas Indonesia sekarang ni. Kita bukan mau sembang apa ya, mau dikatakan sembang kosong, sembang ni cerita-cerita begitu Syat. Tidak guys, ini tentang fakta guys. Fakta yang perlu kita terima, perlu yang kita lihat tentang pembangunan sepak bola Indonesia yang sungguh luar biasa pada masa kini guys. Walaupun ada ramai pemain import, tapi peluang untuk pemain muda dia bermain di peringkat tertinggi sangat banyak. So that's why pemain muda di sana sangat cukup bagus. Dari segi kondisi padang dia, stadium dia banyak buat perubahan, banyak investment dengan menaik tarafkan stadium. Dari situ kita nampak bola sepak Indonesia lebih sedikit daripada negara kita. Kalau kita nak bezakan dengan negara kita, tak ada banyak yang buat perubahan stadium dalam negara kita. Indonesia kebelakangan ni tengok, dia merubah, menaik taraf, penambahbaikan stadium. Iyalah, betul lah kan. Dan dari situ kualiti semua bola sepak nampak lebih. Dari segi komersial pun sangat-sangat bagus. Macam kita tahu, penyokong Indonesia ni sangat ekstrim, super ekstrim Indonesia. Mereka pantang ada perlawanan pasukan timnas Garuda. Mesti akan ada sold out tiket, penuh tiket. So, macam tempoh hari lawan Australia, tiket habis dijual sehari sebelum perlawanan, kalau tak salah saya. Sehari sebelum perlawanan. Ini yang time di Stadium Gelora Bung Karno kan guys. Korang semua bayangkan. Dan peminat enthusiasm bola sepak dekat sana, fans diorang dengan Garuda sangat tinggi. Betul-betul, dia tengok legenda guys. Legenda sepak bola Malaysia sendiri yang sebut tentang perkara tu guys. Bermakna ini bukannya, macam mana yang cakap, ini bukannya dengan orang-orang biasa sih guys yang memerhati tentang perkembangan sepak bola Indonesia. Legenda sepak bola Malaysia, Safi Salih guys, pun mengomentar sudah tentang benda ni. Dia tengah lihat guys. Aku rasa bukan Safi Salih saja yang lihat sekarang perkembangan timnas Indonesia. Mungkin FAM pun ada sudah lihat. Dan mengambil contoh-contohnya untuk membaiki Harimau Malaya ni. Okey, kita sentuh tentang fans untuk timnas Indonesia. Seperti mana yang aku sudah cakap di belakang-belakang videoku, yang video-video sebelum ini kan. Kalau kita lihat, memang fans untuk timnas Indonesia ni aku sungguh-sungguh salut dan sungguh luar biasa guys. Karena kita boleh lihat dorang punya patriotism tu, tu boleh lidah guys. Patriotism tu kan,
untuk support timnas mereka memang sungguh luar biasa guys. Asal ada siap pertandingan, confirm stadium akan penuh. Stadium Keramat, Stadium Gelora Bung Karno, timnas Garuda punya guys. Di dalam stadium tu 70.000 orang muat dan 70.000 pun habis tiket tu dijual. Aku memang katakan yang Indonesia ni memang boleh dijadikan, bukan boleh lagi, memang dijadikan contoh untuk negara-negara ASEAN ni untuk bangkit seperti Indonesia dalam bidang sepak bola ni. Tengok, kita ambil contoh sikit daripada timnas Indonesia. Apabila skuad Garuda main, timnas Indonesia punya fans tetap akan memenuhkan Stadium Gelora Bung Karno. Itu adalah salah satu faktor yang membuatkan apa orang bilang, mental, semangat untuk timnas Indonesia berjuang lagi di gelanggang mereka sendiri. Walaupun away, kita lihat, walaupun away pergi mana-mana kah, tetap ada supporter timnas Indonesia akan menyokong timnas Indonesia walaupun di stadium mana. Kita ambil contoh lah di stadium Australia, ada juga di sana, stadium Bahrain. Kiranya kita boleh nampak yang cinta akan dengan timnas Indonesia ni, fans timnas Indonesia ni, cinta mereka sungguh luar biasa guys. Fanatik mereka sungguh luar biasa. Itu juga yang aku salut dengan timnas Indonesia ni dan fans timnas Indonesia. Apa lagi dengan pemain-pemain yang diorang ada sekarang ni, sangat memberi keyakinan, mereka memberi sorakan. Diorang tak ada boycott game, tak ada say no to football. So semua gembira dan semua merasakan bola sepak tu adalah hiburan untuk mereka bergembira. Kemajuan bola sepak Indonesia ni banyak sebenarnya terdiri daripada, contoh faktornya adalah coach daripada Korea, Shin Tae-yong, dah lama dengan pasukan Indonesia. Korea dah tahu culture. Tapi ini Shin Tae-yong, sekarang Patrick Kluivert, era baru. Era Shin Tae-yong pun aku boleh katakan start dari era Shin Tae-yong kita sudah boleh nampak kebangkitan timnas Indonesia. Dan sekarang Erick Thohir menggantikan Shin Tae-yong dengan Patrick Kluivert. Patrick Kluivert ni seperti mana yang kita tahu, dia adalah legenda bagi Barcelona, striker yang sungguh-sungguh padu. Dan aku rasa dia sempat kali bermain dengan Ronaldinho, kalau aku tak silap lah, sometime 2004 kalau aku tak silap Ronaldinho masuk ke Barcelona, kalau aku tak silap lah. Dan 2004 juga Patrick Kluivert keluar dari Barcelona, kalau aku tak silap lah. Nanti kita cek faktanya guys. Kat situ dia pun pengalaman juga. Dia tahu macam mana level ASEAN ni bermain. Dan tambah juga dengan tonik pemain yang ada berdarah kacukan Belanda, berdarah Inggeris. So mereka ada pemain, ada pengalaman lah dari luar negara kan. Memang nampak peningkatan. Dan apa yang menariknya adalah coach Korea Shin Tae-yong ni, dia rapat dengan pemain. Dia yalah, rapat, kalau tengok itu ada memberi sedikit tonik kepada pemain untuk merasakan selamat. Dan bila bermain tu dia bermain untuk coach. Bila bermain untuk coach tu keadaan lain lah. Dalam perlawanan tu sangat berbeza lah. Dia akan bermain bermati-matian. Dan suasana dalam dressing room tu sangat baik. Environment family tu sangat kuat. So that's why kita tengok Indonesia ni meningkat naik. Untuk layak ke Piala Dunia, Indonesia perlu mengumpul mata ataupun mengutip mata penuh atau mencuri mata di pertandingan away. Contohnya berlawan Arab Saudi, bertemu dengan Australia di away nanti harus mengambil poin, sekurang-kurangnya 1 poin macam ni, atau menang. So calculation untuk setiap perlawanan sangat penting lah. Calculation on group, contoh away kena collect 1 poin, home kena menang 3 poin. So calculation tu sangat penting dan perancangan tu kena sangat teratur. Boleh ke Malaysia belajar dari kemajuan bola sepak Indonesia? Kalau boleh, apa yang perlu kita fokuskan? Boleh sangat-sangat, sebab saya rasa bola sepak dunia sekarang, global sekarang, tengah bertukar menggunakan pemain-pemain heritage. Contohnya ada pemain-pemain yang berdarah Inggeris seperti Dion Coles, seperti Brendan Gunn dan sebagainya, Lee Tak dan sebagainya. Itu pemain heritage yang boleh memberi impact kepada pasukan kebangsaan. Kita kena ambil peluang tu, kena untuk bersaing dengan pasukan-pasukan yang besar. Kalau tak, kita akan ketinggalan dan lambat. Betul. Untuk belajar untuk meningkat
Kita kena ambil peluang tu. Mungkin ada seseorang yang mampu menjadi macam Erick Thohir, yang mampu merubah pasukan Harimau Malaya. Okay guys, so itu adalah komentar daripada pemain legenda Harimau Malaya iaitu Safi Saleh. Dari segi komentar yang kita nampak, komentar yang positif yang telah dibagi oleh Safi Saleh, sebab dia sudah nampak bagaimana keadaan di Indonesia, bagaimana pemain-pemain yang ada di Indonesia. Jadi Malaysia boleh ambil contoh untuk lebih maju ke hadapan, ambil contoh daripada Indonesia, ambil contoh macam mana penonton-penontonnya, upgrade stadium dan pelbagai lagi lah guys. Jadi macam mana guys? Kamu setuju dengan pandangan Safi Saleh ni? Adakah betul timnas Indonesia sekarang memang power? Apa harapan kamu untuk bola sepak Asia Tenggara ni? Jadi aku sendiri sebagai rakyat Malaysia pun aku betul-betul salut dengan apa yang sekarang pencapaian timnas Indonesia telah buat. Ini kita boleh nampak yang Indonesia ni membuka gerbang atau membuka jalan untuk timnas-timnas yang lain untuk maju ke hadapan, sebab sekarang timnas Indonesia memberikan contoh-contoh kepada negara-negara lain untuk mereka belajar daripada Indonesia, apa yang telah Indonesia capai pada saat ini. Era-era Shin Tae-yong kalau kita lihat ada sudah pencapaian, era-era Patrick Kluivert pun ada sudah pencapaian, apalagi U17 ataupun U17 pun mempunyai pencapaian sendiri untuk timnas Indonesia. Ini sekarang ni yang aku boleh katakan pencapaian Indonesia sungguh luar biasa dan jauh saat ini ya guys, jauh. Sebab kalau Malaysia perlu belajarlah daripada Indonesia ni sebelum ketinggalan. Okay guys, jadi jangan lupa komen di bawah, like, share dan subscribe kalau nak bagi konten bola macam ni lagi. Kita boleh jumpa dalam video seterusnya. Okay, so stay tuned.